¿Qué hubo, raza? Bienvenidos a este nuevo video de su canal Custom Blog. Raza, en esta ocasión, como lo están viendo en la toma y saben lo que amerita esta toma, esta toma amerita un unboxing, raza. Este video no estaba programado, raza, para más una breve explicación. No van a decir que ya se hizo canal de unboxing y así. No estaba programado, simplemente surgió la oportunidad de grabar a este celular, que la verdad está muy padre. Ahorita les voy a decir cuál es. Bueno, el título ya lo dice cuál es, ya vieron cuál es. Ahorita se los voy a mostrar, vamos a hacer un unboxing. Y solo va a ser un unboxing acá por afuera así, para que vean que trae la caja, el color, que lo vean bien y así. Y aparte aproveché que esto se está grabando con la GoPro, la Hero 9. Y pues más o menos para ver qué onda, cómo se ve, por si sirve bien para los unboxing y así. Sin tanta palabrería, raza, este celular lo compraron en Doto por cerca de 16,000 pesos, 15,999, y creo que tenía un descuento. Entonces, les digo, no estaba programado. De hecho, acabo de subir el unboxing del Realme, pues se va a subir después. Ya tenía programado otros videos yo. De hecho, raza, ya tenía programado el video de la GoPro, del unboxing de la GoPro, pero va a salir primero Entonces pues ya saben que ya estoy grabando con la GoPro y así. Es un spoiler a mi mismo canal. Se supone que iba a subir el unboxing de la GoPro, pero voy a subir primero Entonces ya saben, me compré la GoPro. Entonces esperen el unboxing para que lo vean. Vamos a empezar a abrirlo sin tanta palabra y más rápido. No lo vamos bueno, yo creo que sí lo voy a prender rapidito, nomás así para que lo vean qué tal se ve la pantalla así. Y pues me dieron, muchas gracias a los patrocinadores de este video en dejarme abrirlo y pues ser el primero en checarlo. Y pues ya eso ya es un parote, porque pues todos sabemos que la sensación de ser el primero en abrir un equipo pues es otro rollo, ¿no? Entonces aquí está, chequenle la cajita. Samsung Galaxy S21 FE, y aquí dice que cuenta con un año de garantía, pues directamente con Samsung. Y pues aquí trae todo lo de esto. Por aquí por un lado también hace énfasis al modelo, y aquí solo a Samsung. Entonces, raza, pues ya sin más, vamos a abrirlo. Estaba haciendo unos chequeos técnicos, pero pues ya vamos a abrirlo aquí con la GoPro. Como les digo, es la primera vez que voy a grabar con ella, entonces no sé muy bien todavía qué show, pero vamos a abrirlo. Este video, raza, le tienen que dar me gusta, le tienen que compartir, le tienen que hacer todo, porque este celular lo acaban de presentar. Entonces prácticamente no hay muchos canales. Tal vez cuando lo vaya a subir ya va a haber varios, pero cuando lo estoy grabando no hay muchos canales que ya lo tengan. Entonces, porque se acaba de ser presentado, entonces prácticamente es una primicia. Y también la primicia de que se está grabando con la GoPro, la Hero Black 9 que compré. Ya van a ver, ese es el siguiente video a Entonces ahí están los sellos, como pueden ver, cerradito. Vamos a abrir esto con mucho cuidado, raza, porque no es de nosotros. Y pues aquí no presenta ninguna característica, nada. Solo ahí trae como unos, no sé si se alcance a ver, ahí trae como unos iconitos como unos emojis. Entonces vamos a abrirlo, y aquí lo tenemos, raza. La neta que sí está muy pro, raza. Vamos a sacarlo. Y como pueden ver, aquí está. Es el color lavanda, raza. La verdad sí está muy pasado de lanza. Trae aquí como un poquito de pelusa. Está muy pasado de lanza. Lo vamos a dejar aquí a un lado y vamos a ver qué es lo que incluye la caja, que como todos saben, pues esto ya prácticamente gama alta. Entre más cuesta, menos trae. Y sí, literal, es todo lo que trae esta caja, raza. Aquí traen que yo creo que vienen los manuales y el cable de datos. Aquí está, cable de datos tipo C a tipo C, raza. Es lo único que incluye, tipo C a tipo C. Y pues aquí debe traer las cuestiones de garantía y cuestiones de manual de uso, que hasta en eso ya prácticamente no trae nada. Por esa cuestión de los manuales de uso y eso lo veo perfecto, que ya no traiga tanto, porque eso es literal, pues nadie lo lee. Eso sí se me hace contaminación, pero el cargador no, raza. Entonces, menos para estos celulares que ya pagas una ferecilla y que no traiga el cargador, pues sí está medio sad la cosa. Entonces lo vamos a dejar aquí uno de la caja y vamos a ver el celular.
Chequenlo, raza. Como pueden ver, vamos a intentar quitárselo por aquí abajo, pero no se va a poder. Si lo tengo que quitar, desde acá. Entonces vamos a remover esto. Lo pueden ver. Y pues aquí está el celular, raza. Vean qué chulada. Aquí la parte trasera es como de policarbonato, es lo que estaba viendo más o menos en las especificaciones. Aquí la parte de los laterales sí tengo entendido que sí es marco de metal, entonces por ese lado está muy padre. Aquí nos incluye en el mismo lateral el botón de volumen, botones de volumen, botón de bloqueo. Arriba solo un micrófono, de este lado lo tenemos totalmente liso. Y aquí abajo tenemos el cargador, para la entrada para el cargador tipo C y entrada para los audífonos también. Y tenemos la bandeja para los SIMs. Entonces estas líneas que ven aquí pues son las bandas de señal, porque entonces sí es verdad, entonces sí es un marco metálico, porque si trae las bandas en plástico para el Wi-Fi y la recepción de los datos, entonces sí es. Como pueden ver, esta parte es como, no es como un plástico común, es así como silicón suave, así, no sé, es un rollo medio diferente, pero la verdad es que está muy padre el color, muy fino se ve. Aquí la cuestión del grosor, no se ve el más delgado, tampoco el más grueso, pero sí la implementación de las cámaras así se ve súper padre, la verdad. Me gustó mucho, y vamos a prenderlo para ver más o menos la pantalla cómo se ve. Aquí ya está prendiendo. Y el peso, raza, voy a decir que es un celular liviano. Iba a decir ya con la funda, pero no incluye funda, entonces pues ya eso ya depende de la funda que cada uno le compre. Lo vamos a poner aquí. Entonces, pero sí es un celular un tanto liviano, se siente muy bien. Está muy padre, raza. Entonces aquí, como pueden ver, el radio del frontal tiene unos bordes prácticamente, pues es muy poco el borde. Aquí abajo está un poco más gruesecito, pero igual también es muy poco lo que hay de borde. Y pues nada más, raza, que decir. No lo puedo setear, no es para mí, pero pues ya con esto ya nos podemos dar una idea de cómo viene el celular. Este color, para lo que les guste, pues ahí está. La verdad que si en cámara se ve de ver chido, en persona se ve todavía mucho mejor, raza. Se ve un celular muy elegante. La pantalla se ve pasada de lanza. Este celular ya incluye la pantalla a 120 FPS, y pues es una pantalla de Samsung, que podemos decir pues de las mejores pantallas. Entonces, raza, pues esto es todo lo que trae. Así que díganme ustedes que un unboxing pues no se puede ya con los nuevos celulares. Como pueden ver, la caja ya viene puro celular. No es un gran unboxing, pero sí es para que checaran el celular, para que lo vieran, qué es lo que incluye, así, para que se den una idea. Aquí en la parte frontal no trae ni siquiera una mica, raza. Entonces no trae ni mica, no trae nada, te lo dan así prácticamente bien austera la cosa. Y ya pues ya cada uno le mete su mica y su si quieren de cristal o su funda, raza, ya cada uno como guste. Pues hasta aquí este video, raza. Ahí quedó el video. Este fue el Galaxy S21 FE, raza, recién presentado, lo acaban de presentar y ya lo tenemos aquí el canal. Espero que les haya gustado el video, compártanlo, suscríbanse y pues muéstrenlo a esas personas que se lo van a comprar o piensan comprárselo, para que se den una idea. Mi calificación de estética, belleza y todo ese rollo es casi 10 de 10, raza. Está pasadito de lanza, se siente un celular súper padre. Y pues ya prácticamente es toda la elegancia que te brinda este celular. Sí está muy padre. Ya en cuestiones de configuraciones y todo eso, pues les digo, no lo vamos a setear, pero pues es más de Samsung. Si conocen la capa de Samsung, pues ahí está. Compartan el video, suscríbanse. Ahí estamos, raza, y ánimo.